إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Giyangkaya kanigiyo rakn na pakarayagn tano a giyangkoto a inipost i Mahdi a kiyapagosayan iyan ko istiwa. A timpoan iyan so manga ulama a Salafi sa kabokg. Ka iniyan ko birangkong ko Allah subhanahu wa ta'ala so manga anggawta nago so darpa. Nago piyakadakon o manga ulama a Salafi so ongangn o Qur'an ago so ongangn o hadis. Subhanallah. Tig o ba tangka ki aya Mahdi a kiyatempoin ka ko manga ulama a Salafi sa di bnar. Ka dosa ngka ini. Sa katii so somari ko kiyapamakin'g ako ko osayan i Mahdi ko istiwa. So kon so istiwa na giyanan i paganay a dalil o manga ulama a Salafi a so Allah subhanahu wa ta'ala na miyangimporoan sa poro na roo ngka kadn. Ogaid a tig iyan na so miyaona a manga ala a ulama, a manga mufassirin, na aya inipmaana iran ko istiwa na kna ba miyangimporoan sa darpa so Allah subhanahu wa ta'ala, nago kna ba miyangimporoan sa poro. Kagiya na tig iran so dararat, nago pangkatan, nago mnang, nago kadato, nago so kapakapepaar o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya miyasabot saya na aya initawil iran ko istiwa, kiyapangimporoan o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko kaporoan o Ars. Na daradat, pangkatan, mnang, kadato, go so kapakapepaar o Allah subhanahu wa ta'ala. Kna ba tig iran so Allah subhanahu wa ta'ala na ba sii sa poro. Lagid a tig iran a giyangkoto a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Qasas a aya a ikapat. A pitharo o Allah, mataan a so Firaun na miyangimporoan ko lopa. Na kna ba aya tig i Mahdi o ba so Firaun na ba sii ngka khatoon sa giyangkoto a kaporoan o lopa a ba on kakadn. Ka giyoto a tig iyan so kiyapanakabor iyan nago so kiyapangakoala niyan, kiyapangarasi niyan ko liyawaw o lopa. Na lagid mambo a tig iyan o Allah subhanahu wa ta'ala a kna ba sii skaniyan sa poro. Kagiya nan so daradat iyan, nago so pangkatan iyan, nago so mnang iyan, nago so kadato iyan, nago so kapakapepaar iyan, nago so kapemges iyan. Subhanallah. Andamanaya dn Mahdi i kiyagaga angka on sa iniibarat ka so Allah subhanahu wa ta'ala ko Firaun. A so Firaun na pirmorkaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na manga pagari ko, go manga babay akn ko agama Islam. Na ilayin tano o ba bnar a so Salafi, manga ulama a Salafi, na iniyangkob iran ko Allah subhanahu wa ta'ala so darpa. Sa aloyin tano so manga dalil sa Qur'an ago so manga dalil sa hadith a kamamataan sa mataan a so Allah subhanahu wa ta'ala na miyangimporoan ko Arsh. A pd anan sa pisipat o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa pakarayag tano a daan a giyangkanan a kiyapangimporoan o Allah na pd anan sa makalelebi a sipat o Allah a inisipat iyan sa ginawa niyan. Na da a matao san a rowar ko Allah subhanahu wa ta'ala ko ropaan o kiyapangimporoan iyan sii ko kaporoan o Arsh. Ka langowan a sipat o Allah subhanahu wa ta'ala na da niyan pakarayaga. Mutashabihat. A miyaaloy sa Qur'an, sa katii. So katharo o Allah, katharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Surah Ali Imran a aya ika-7, na batian tano. So pd sa maana niyan Skaniyan so initoron iyan rka so kitab a so sabaad ko manga ayat on na manga rarayag a giyoto so onayan o kitab. So pman so pd on a di makararayag na so siran oto a sisakit so manga poso iran na aya pnondogn iran na so di makararayag ko Qur'an. Katontot iran ko samok, fitna. Na go tontot iran ko maana niyan. Na da man a matao ko maana niyan, ta'wil iyan a makaliyoliyo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na so siran oto a mamponay sa ilmo, manga ala i ilmo a tetakna ko paratiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya gii iran di tharoon na piyaratiyaya ami dn oto langon ka poon ko Kadnan ami. Na aya bo a pkasabot sii na so siran oto a manga papantas i akal. Na pitharo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mataan a so Qur'an na kna ba initoron Ka an iyan mapakambokag so sabaad ko sabaad. Sa miyaknal iyo ron so maana niyan na nggolalan iyo. Na sadn iyo ron maknal ka mutashabiha na paratiyayaan iyo. Ka giyoto na mataan a poon ko Allah a bnar. Na aya pitharo i Mahdi, na so kaparatiyaya on o manga ulama a Salafi, ko kapakambabatang o maana niyan sii sa Qur'an ago sii ko hadith, na tig i Mahdi aya pnondogn iran na so maana niyan na skami na mbibilang a taw kami, ka ptawiln ami, na katawan ami, kagiya nan na pansbalalag a anongang niyan. Na ilayin tano o ba bnar. A iniyanggob o manga ulama a Salafi so darpa sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabatiyaan tano so manga dalil sa Qur'an. Ka madakl a dalil sa Qur'an na matiya tano ron. Ago so dalil sii sa hadith. Na so di tano pn kapagaloy sa dalil, na batiyaan tano a daan so katharo o Allah a kiniropaan iyan sa ginawa niyan. Na paganay ron na pitharo o Allah, "La tudrikuhul absaru, wa huwa yudrikul absara, wa huwal latiful khabir." Pd sa maana ini, na di skaniyan ktndo o manga kailay. Na skaniyan na matatndo iyan so manga kailay. Go skaniyan so lambas i katao a makagagpa. Ikadowa katharo o Allah a kiniropaan iyan sa ginawa niyan, na pitharo o Allah, "Alaysa kamithlihi shay', wa huwas sami'ul basir." Pd sa maana niyan, da dn a lagid o Allah a isa bo, go skaniyan so pphakan'g a pphakailay. Go pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa lam yakun lahu kufuwan ahad." Go da dn a miyaadn a sanginda niyan a isa bo. Na so kambgi tano sa sabot ko pagaloyin tano a dalil a mataan a so Allah na miyanggiporoan ko Arsh, na sii tano mapakapasod sa giyangkaya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya pagaloyin akn a paganay a dalil sii sa Qur'an, na pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa Suratul A'raf a aya a 54. Sa pd sa maana niyan, mataan a aya Kadnan iyo na so Allah a miyadn ko manga langit ago so lopa sa miyakanm a alongan na oriyan iyan na miyangimporoan ko kaporoan o Arsh. Na ipagiza akn rkano giyangkaya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ini angkob, ba ini kikatharo sa giyangkaya biyatiya tano. Na ba katharo o manga ulama a Salafi ago ptharo a Mahdi a iniyangkob o manga ulama a Salafi sii ko Allah subhanahu wa ta'ala so darpa. Ba siran i mitharo saya. Na aya smbag na marayag a pitharo anan o Allah a pd anan sa sipat a makalelebi a piyakisabotan o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga manosiya. Na ikadowa a dalil a pitharo o Allah sii sa Suratul Taha a aya a ika-5. Pitharo o Allah, so masalinggagaw on na sii ko Arsh miyangimporoan. Ino? Ba iniangkob o manga ulama a Salafi a giyangkaya katharo o Allah? Subhanallah. Di niyo pakasobraa a kapamokig iyo. Na pd a dalil sii sa Qur'an sa Suratul Mulk, sa aya a 16, a pd sa maana niyan. Ba kano sasarig so skaniyan a sisii sa langit a di kano niyan landng ko didalm o lopa amay ka skaniyan na mabirbir. Na so dn so Allah i mitharo on sa sii skaniyan sa langit. Ba anan a angkob o manga ulama a Salafi sii ko Allah a sii skaniyan sa langit. Ba anan i katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Amay ka bangkitn a doniya a linogn so doniya, linogn so lopa sa samporna a linog. Na so langon a da pamaratiyaya na khalandng siran sa di dn a matoon iran a pkatabang kiran. Na so manatsanat siran a da pamaratiyaya sa di siran plandngn. Na khalandng siran dn. Na sangkaan iyo aya a pagpd niyo a ginawa niyo ko plandngn o Allah sii ko didalm o lopa. Ka paapmbokag niyo so Allah. Subhanallah. Misobra ki so kapagonoti niyo ko baya a ginawa niyo. Na aya karatiyaya na ipagakal niyo so madakl a taw. Ka so tonganay kano dn a manga pababayok a mapiya i di niyo di kaparasi ko lalag iyo a pphangodiyat niyo so manga ulama a Salafi, a Salafi Wahabism. Anan anan miyakowa, anda niyo dn anan miyakowa a pamikiran. Aya dn a giya pagonotan iyo na so baya a ginawa niyo. Na milay tano ko manga dalil sii sa hadith. Kailayin ta o ba bnar a so manga Salafi na iniyangkob iran ko Allah subhanahu wa ta'ala so darpa. A paganay ron a mbatiyaan a hadith a makanggogonanao sa mataan a so Allah na sii skaniyan mipaporo ko kaporoon o Arsh. Na piyanotol o Muawiyah As-Sahmi, adn a tatalon iyan a manga kambing a pigipagipat iyan ko oripn iyan. A babay. Na miyakaisa a alongan na piyamisita niyan ka inilay niyan so manga kambing iyan. Na miyaitoon iyan a so isa ko kambing iyan na kiyapalian. Ka miyakekep a pangangayamn. Na kiyararangitan so Muawiyah na miyatapiring iyan so oripn iyan a babay. Oriyan iyan na miyakasndit so Muawiyah, ka miyapikir iyan na miyadosa. Na aya miyapikir iyan na pakamaradikaan iyan a giyangkoto a babay, ka imbolong iyan ko kiyadosa niyan. Na oriyan iyan na somiyong ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na piyanothol iyan on a giyangkoto a miyaolaola. Na pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pakadarpaa ngka a giyangkanan a babay. Na kagiya makadarpa so babay, na inisiyaan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a anda so Allah. Na initharo o babay a langit a sii, tig iyan, matatago so Allah sii sa langit. Na oriyan iyan na inisiyaan pman o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a giyangkoto a babay, na tig iyan a antawa ako. Na tig o babay a ska so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na oriyan iyan na inisogo iyan ko Muawiyah a pakamaradikaan iyan a giyangkoto a oripn iyan a babay ka mataan a skaniyan na miyaratiyaya. Na ba anan di makanggogonanaw sa mataan a so Allah na sii sa langit, sii ko kaporoan o Arsh. Na ikadowa hadith na miyapanothol o Abu Sa'id a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba ako niyo di sasarigi a so skaniyan na sisii sa langit, na sasarigan ako niyan. Ka oman dawndaw ago oman gagawii na pakatalingoma rakn so toroan. Giyoto so Qur'an a ipthoron ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na samanan na mitotoro iyan a pitharo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a so Allah na sii sa langit. Adn pakapoon so toroan a ipthoron on. Na ikatlo a hadith na piyanothol i Jabir ibn Abdullah a so kiyapnay hadi o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pmbatiya skaniyan sa khutbah sii sa Arafah. Na inisiyaan iyan so pagtaw niyan. Ino, minisampay akn rkano so agama a bnar? Na tig iran a oway, minisampay ngka rkami. Na oriyan iyan na iniporo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lima niyan na tomiyoro sa langit. A tig iyan a, Kadnan ko, ya Allah, saksii ngka a mataan a minitonay akn so sogoan ka rakn. Na giyoto na makanggogonanaw sa so Allah na sii sa poro. Na ikapat a hadith, a hadith qudsi, na pitharo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a so Allah na sii ko tlo bagi a lamba ko kagagawii na pmbaba so Allah subhanahu wa ta'ala ko langit a matatampar sa doniya. A di niyan di tharoon a antaa i pphangangarapan rakn ka smbagn ko, nago antaa i pmangni rakn ka ibgay akn on so pangni niyan, nago antaa i pmangni sa rila ka rilaan akn. Na giyangkoto a pmbaba, di tano bn kiropa, antonaa i ropaan a kapmbaba o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sii pakapopoon sa poro. Na opama na pagongkir niyo ari aya. Sepak niyo sa waga niyo so manga katharo o Rasulullah, na anda dn i kaongkiran iyo ko manga katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a makapantag ko akida, pangimnat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na aya miyabaloy iyan na biniyonat so baya a ginawa niyo. Opama niyo ongkira so manga katharo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka aya onotan iyo na so baya a ginawa niyo. Na aya niyo khabaloy a Nabi na so baya a ginawa niyo. Subhanallah. Na giyangkanan a inaloy tano a manga dalil sa Qur'an a kamamataan iron a skaniyan na sii sa poro. Na di tano anan kiropa. Kapitharo o Allah, di tano kailay, da tano mailay, di tano skaniyan kailay. Na di ka kailay ka kamaoto na sipat iyan. Di ka katawan. Ka sii sangkoto a inaloy niyan, inaloy o Allah subhanahu wa ta'ala a so di makararayag ko Qur'an na pd on, makapd on a giyangkanan a kamaoto na manga sipat o Allah subhanahu wa ta'ala. Da tano mailay so Allah, di tano karaan, di tano katawan i ropaan o kiyapntaw niyan ko kaporoan o Ars. Na so kiyapntaw niyan na da a kiibaratan on ka da dn a lagid o Allah a isa bo. Go da a miyaadn a lagid iyan. Giya kaptharo ako ron, kiyatharo ako ron sa batiyaan tano a daan so kiniropaan o Allah subhanahu wa ta'ala ka ron tano ron mapakandod so kambgi tano sa sipat, kambgi tano sa sabot ko pagalawin tano a katharo o Allah ago so katharo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kamamataan iron a mataan a skaniyan sii sa langit. Na ron tano ron mapakandod. Angkoto a kiyatharo o Allah sii sa skaniyan sa langit, sii skaniyan sa langit. Na sii tano mapakandod sa giyangkanan a katharo o Allah, da tano mailay skaniyan sa langit, antonaa i masowa iyan on? Na aya sogoan ko kaparatiyaya ko manga sipat o Allah subhanahu wa ta'ala na di tano pagalin so maana niyan, ka di tano katawan. Aya bo a katawan tano a maana niyan na giyangkoto a kiyatharo o Allah subhanahu wa ta'ala na go so kiyatharo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na di tano pagalin so maana niyan. Na di tano pagongkirn. Na di tano ipropa. Na di tano ipagiza antonaa i andamanaya i kiyapamanik iyan sa poro. Ka so Imam Malik na miyakaisa iyan a iniza iyan o manga taw. Tig iran a andamanaya i kiyapangimporoan o Allah. Na miyakadosong so Imam Malik. Na piyamimikiran iyan antonaa i mapiya i smbag iyan sangkoto a manga miniza on. Na oriyan iyan na biyangon o Imam Malik a olo niyan. Na tig iyan a katawan dn a marayag a so Allah na sii skaniyan sa poro. Na di tano anan ipagiza ka bida so kipagizaan on. Da katawi tano ron. Di tano anan ipagiza. Di on katawan on, di kano kominowa sa manga dalil a so Allah na da sa tampar sa kaporoan, na da sa tampar sa kababaan, na da sii ko kasasangoran, na da sii ko katatalikodan, na da sii ko tampar sa kawanan, na da sii ko tampar sa diwang. Na aya maana na lagid o paratiyaya niyo, pangimnar iyo ko Allah so paratiyaya o manga atheist. Adn a paratiyaya iran o ba adn a Kadnan. Subhanallah. Ti piyakisabotan o Allah a ginawa niyan na aya maana na plawanan ka pn a so Allahu Ta'ala i mitharo on ago so sogo iyan. Na plawanan iyo pn. Na adi di o ba niyo sibo sa ginawa niyo. Na kagiya pakalangap niyo ko madakl a taw, pagakal niyo so madakl a taw. Ka piyamagosay ngka Mahdi a giyangkaya a istiwa. Na pakadinig ngka na so manga ulama a Salafi a siran a mibilang a taw a pagingimlan iran so di iran di kinggolalan ko kaya kamaoto. Na minikalat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a toroan a piyaratiyaya ago inggolalan o manga sahaba niyan ago so manga tabi'in, na ago so manga tabi'ut tabi'in. Sa da iran pagomani, na da iran lebati so minitalingoma kiran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a toroan o Allah. Na giyanan i mimbilangataw o manga ulama imanto a manga Salafi a pakarayag iran igira adn a miyatokawan iran a pemakasilain. Na pakarayag iran, iran di teroon so kataw iran sii ko toroan o Allah subhanahu wa ta'ala a mababasod ko Qur'an ago sii ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kena ba siran pengbaal sa pteroon iran. Na kagiya mayasoat tano a darpa. Na aya pman a ndodan tano na giyangkoto a katero i Mahdi a iniyangkob o manga ulama a Salafi so manga anggota sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na teroon tano so katawan tano a dalil iyan sii sa Qur'an. Pitero o Allah sii sa Suratul Maidah a aya 64. A ped sa maana niyan, pitero iran a manga Yahudi a mapapatong so lima o Allah. Na miyapatong so manga lima iran, na ago pimorkaan siran sabap ko katero iran. Na kena ka so mbala a lima o Allah na makapangongondaya a pembegay sa sadn sa kabaya iyan. Na giyaya na piyagosaosay piyapiya angkoto a pagari tano a ulama a si Doktor Abdullah Al-Kusbari. Piyagosay niyan piyapiya, biyatiya akn. Na inaloy niyan so manga dalil pen sa hadis. Na di niyo den peratiyayaan. Ka ipegonotan iyo na so baya a ginawa niyo. Na giya na katero o Allah, ba ini katero o manga ulama a Salafi. Apiya a plima iran so Allah. Manga bo kekenod na ki. Aya inipegonotan na so baya a ginawa niyo. Na ikadowa a katero o Allah sii sa Suratul Sad a aya 75. A pitero o Allah, hay Iblis, antonaa i miyakan reka sa da ngka kasodiyodi ko Adam a inadn akn sekaniyan na so den so mbala a lima ko? Na peteroon iyo a di ka mbala a beger. Subhanallah. Na pitero pen o Allah sii sa Suratul Zumar, aya 67. Na da iran selaan ko Allah so patot a kala iyan a so lopa langon na kekemesen iyan sa alongan a kiyama. Na ago so manga langit na pengalololong ko kawanan iyan. Ba di manggogonanao sa lima. Na pagongkiren iyo pen aya. So lima o Allah na da a kairingan iyan. Di tano mipengiringiring. Sa keparatiyaya tano a adn a lima o Allah na di tano katawan i paratiyaya. Kena ba lagid a lima tano aya mori ka ped. Na piptero pen o Allah sii sa Suratul Qalam a aya 42. na sowaan o Allah so pamosoan iyan a mapiya a da dn a kaibaratan on o kaadn iyan. Na inisogo kiran a sodiyod kano, na di siran, di iran magaga o ba so kapakasodiyod. Na sii sa alongan a maori, sowaan on o Allah a pamosoan iyan. Na pkasodn iyan so langowan o manga taw. Na aya bo a pkasodiyod na so siran oto a miyamaratiyaya ago minggagalbk sa mapiya. Na so siran oto a inongkir iran so Allah.